Equidem et vacuum aspectabam mare, neque lacrimatus sum, neque genui, ne agitabar quidem animo. Sed teneram quendam sentiebam affectatum, tamquam si fessa aetate parens, cuius magnis fruimur beneficiis, legitime ac necessitario decessit. Immo non tam navis, quam egomet, videvar, obiisse mortem. Ab hominibus abscindor novo sum in orbe rerum, asto tamquam in aeternitatis solitude. Ignotus me circum ambit Deus, cuius sentio tum misericordiam, tum severitatem, me ipsum cupans, sed non amare, nec sine modo. Non ingenua procumbo, non preces, non vota concipio, gratis non effundo, nec paenitentiam. Tamen caeca quaedam, ut opinor, me penetrabat veneratio. Certe eram et tranquillissimus et quasi religiose defixus. Ex hoc statu me expergefacit canis, amanter blandiens, quam velum poses colloqui inquam clare, et amore erga canem hauduleamque me atque ipsas feles valde pertentor. Prope panitet me, quod capram matrem occidi. Quoniam bruta animalia, si modo reciprocare amorem possent, communem habent nobis socialemque naturam, nolo vitam erripere temere. Haec cogitans in super memini parcere nitrato povere quam si bonum, pondus caprae quam fueret molestum. Parlo post quaerebam cur, si victam terra sujicit, malam ferrarum more raptas vitas predari. Illa sane quaestio profundius in pectus descendit, postquam ubertatem insulae plenius compertam habui. Sed ex suso et pastis animalibus, de fabis meis satago, quarum aliquas aqua coctas velem, procanis cibatu. Postea has cocebam cum carnis frustris, cum sebo, lardo, demum piscibus, vel oleo, faciebamque mastas quadratas, tum si aliunde nicio fore impromptu, hic et canem et feles pascebam. Semper venique hoc modo paudic sum carnis aut piscium, pro condimento adiungam faves farine vel radicibus. Post reo die, caelo sereno e mari tranquillo, ligna toliontis et dietae fores eiecta sunt in littore, cum minore detrimento quam quis expectaverit. Has res ut primum possum, citra vim undare trapo, dinique in cavernas illas, de quibus dici de pono, e quando ab aliis operibus vaco restituto tolonontis ferramenta. Postea hunc ad navale meum constitutui propter usus scaphae. Sed de domicilio meo multa era decernenda,
Cavernas en rupe colatius explorauverem magis admiror. Ultra numerum videbantur alie patebas sine externo pariete, tamquam porticus aut ambulacrum alie angusta janua intus cameraptae iuntae sunt, item eternis ossiis, ita ut tota rupes velut spongia esse posent.